Tere õhtust, lugupeetavad televaatajad. Me jätkame meie ühiskonnaelu aktuaalsete küsimuste arutamist. Stuudios on Eesti NSV Teaduste Akadeemia kirjavahetaja liige, filosoofia doktor, professor Jaan Rebane. Professor Rebane, viimasel ajal räägitakse hästi palju uutmoodi mõtlemisest. Kuidas teie sellest aru saate? No minu arvamine on niisugune, et mõtelda tuleb alati korrektselt ja tegelikust õigesti peegeldada mõtlemise abil. Aga mis puutub nüüd uutmoodi mõtlemisse, siis on tegemist ilmselt mitte mingisuguse uue loogikaga, vaid tegemist on teatud väärtushoiakute muutumisega, tegelikkuse, nii tegelikkusesse suhtumise muutumisega, vanadest standarditest loobumisega, trafareetidest loobumisega. Ma ütleksin, et isegi võib mõned märksõnad välja tuua. Ma olen seda kord toonud, aga julgen uuesti tuua. Nimelt intensiivistamine, kiirendus, kvaliteet. Need on niisugused juhtmõtted, mis on muutunud nüüd tegelikkuseks või peavad muutuma tegelikkuseks ja millele muidugi tuleb orienteerida kogu inimese mõtlemine, kogu inimese tegevus. Mõtlema peab dialektiliselt. Loomulikult ja inimesed mõtlevad dialektiliselt olenemata sellest, kas nad on dialektikat õppinud või mitte. Aga ega dialektiline mõtlemine ei välista ka ranget loogikat. Dialektiline mõtlemine nõuab seda, nagu dialektiline mõtlemine nõuab ka, et inimene oskaks opereerida arvudega, suurustega, kvantitatiivselt hinnata oma tegevust. See on praegu väga tähtis ja muide selles osas kipub noh nii. Igapäevases elus, kui asi ei puuduta raha väljaandmist, küllaltki palju puudu jääb. Dialektiline mõtlemine, ütleme, formaalloogiline mõtlemine ei ole sugugi vastuolu. Mitte mingil juhul. Dialektiline mõtlemine ei luba ühtegi loogilist ebakorrektsust. Meie ideoloogilised vastased üritavad vahel väita, et dialektik olevad ajast ja arust. Jah, seda öeldakse just eriti materialistliku dialektika kohta. Seda sama räägitakse ka Marksi majandusõpetuse kohta. Seda räägitakse materialistliku ajalukäsituse kohta ja paljude muude meie põhiseisukohtade kohta. No see on tegelikult antikommunismi niisugune taktika, manööver, millel tegelikkusega mitte midagi ühist ei ole. Uut moodi mõtlemine, nii nagu te ka ütlesite, tähendab siis mõista protsesse ja mõista arengu dialektikat. Jah, seda ta tähendab. Ja nüüd nagu ma saan aru teie küsimusest, te vist ootate, et ma peaksin näitama kuidagi, et tõesti dialektikat on vaja. No hästi. No kõigepealt võtame siis mõned dialektika põhikategooriad või võtame ühe põhikategooria, see on vastuolu. Maailm meie ümber on vastuoluline, meid ümbritsevad kaasaegne maailm, eriti kiiresti muutuv, nagu öeldakse, dünaamiline maailm on tulvil vastuolusid. Nüüd kõigepealt vastuolu ei ole mingisugune puhas abstraktsioon, vaid vastuolu on tendents protsessides. Vastuolu on tendents, erinevad tendentsid reaalses elus. See on vastuolu, dialektilise vastuolu mõte. Mitte nii, et on olemas, ütleme, piltlikult rääkides ühelt poolt kaks objekti. Peale selle on vastuolu ja siis vastuolu liigutab neid objekte. See on lihtsalt karikatuur dialektikast ja marksistid kunagi ole asja niimoodi mõistnud. Aga toome nüüd näite, et reaalsete vastuolude kohta, et asja oleks ka piltlikult see. Kaasaegsest ühiskonnast. Jaa. Väga-väga palju on seda laadi vastuolusid. No ütleme, kui võtame suures mastaabis, siis kõige rohkem näiteid saab tuua kahest suurest valdkonnast. Tootlikud jõud ja tootmissuhted. Need on valdkonnad, mis puudutavad meid kõiki ja nende areng toimub vastuolude kaudu. Ja tuletame nüüd veel kord meelde, mis on tootlikud jõud ja tootmissuhted. Tootlikaks jõududeks nimetatakse järgmisi asju. Kõigepealt tootmistehnika, masinad, hooned, üldse kõik, mis on tootmiseks, tehnoloogiliseks teostuseks vaja. Edasi tootlike jõudude hulka kuuluvad ka ühiskonna loodusresursid. Need resursid, mis tõmmatakse tootmisse kaasa. Ja kolmas tootlike jõudude komponent on inimene, kuid mitte inimene kui niisugune, vaid inimene, kellel on olemas tööoskus, kes on tootmise tegur, tootmise käivitaja, vaid see inimene. See on tootlike jõudude kogu hulk. Aga mis on tootmissuhted? No tootmissuhted on need suhted, mis inimeste vahel tootmises kujunevad. Üks kõige olulisem on muidugi omandussuhe. Siin meil suuri probleeme ei ole. Meil on sotsialistlik omandus, kas kolhoos, kooperatiivne või üldrahvalik. Edasi on jaotussuhe. See on, kuidas inimesed nüüd saavad tootmisest valmistatavaid hüvesid. See on jaotussuhe. Ja kolmas on vahetussuhe. Kuidas inimesed oma tööd või isegi ettevõtted oma vahel tööd vahetavad
tegevust vahetavad, tegevuse resultaate vahetavad. Ja ütleme, sotsialismi ajal tootlikud jõud arenevad nagu varemgi enamasti kiiremini kui arenevad tootmissuhted. Üldiselt sotsialismi puhul on olemas vastavus, meil on ütleme suured tootmiskompleksid ja samal ajal on olemas ühiskondlik omandus. Meil on võimalik kogu riigi ulatuses reguleerida tootmisprotsessi. See on sotsialismi tohutu eelis. Kuid ikkagi üldiselt inimkonna ajalus ja ka sotsialismi ajal tootlike jõudude areng on kiirem. Ja kui tootlike jõud arenevad kiiremini, siis tootmissuhted, mis varem sobisid, need edasi ei sobi. Üldiselt see väljend leiab väljenduse niisuguses tõsiasjas, fikseeritakse seda nii, et majandusmehhanism hakkab vananema. Ja tekivadki küllaltki paradoksaalsed situatsioonid. No ütleme, ma võin tuua näiteid, mõned näited. No ütleme, võtame traktorid. Praegu põllumajanduses on ju niisugune olukord. Traktoreid on tunduvalt rohkem, kui on traktoriste. Ja ilmselt traktoristiks sobivaid inimesi leiduks, aga midagi on korrast ära majandusmehhanismist, tähendab tootmissuhetes, et traktorist ei jätku. Ma ei usu, et autoinspektsioon nii suurt mõju traktoristide kaadril avaldab, ehkki seda tuleb ka silmas pidada, et traktoristide lube läheb ka autoinspektsiooni kaudu alkoholilembelisuse pärast ära, niimoodi. Või võib tuua sellise näite, see on juba sellisemas Rõškovi ettekandest kongressil. Kaasaegse tehnika, tootmistehnika eesliin on arvprogrammi juhtimisega tööpingid. Tähendab automaadid, mis on juba niisugused tõesti headasemelised automaadid, mis võivad teha seda laadi operatsiooni, milleks on vaja kõrge kvalifitseerituga tööd, kõrge kvalifikatsiooniga töölist, kus juures see automaat saab ka mitmeid operatsioone teha, saab ümber reguleerida ennast. Ja nüüd selgub, et mitmes ministeriumis nende vahetuse koefitsient on 0,9. Tähendab, neid automaate ei kasutata täie võimsusega. Kuidas seda koefitsientiga arvutada, tuleb välja, et automaadid peavad puhkama, peavad lõuna vaheaega pidama, nii nagu teeb seda inimene. Vaat, siin on jällegi ilmselt midagi korrast ära tootmissuhetes, et sellepärast, et tootmissuhted, majandusmehhanism ei nõua nende automaatide täielikku rakendamist. See muidugi ei tähenda seda, et me oleksid tootlikud jõud nüüd nii kiiresti ja nii kaugel arenud, nad enam edasi arendamist ei vaja, meil on see väga tõsine probleem. Aga siin ongi see probleem, et see probleem on, tähendab kaasaegne tehnika, mille mingitel asjaoludel, ja see puudutab just tootmissuhteid majandusmehhanismi, ei ole vajalik tootjatele. Nad ei ole huvitatud kaasaegsest tehnikast. Ainult seda ta näitabki. Tähendab tootlikud jõud, kuid majandusmehhanism vananeb, siis ta hakkab pidurdama tootlike jõudude arengut. Ja see on vastuolu. Seda vastuolu tuleb pidevalt ületada, korrastada ja muidest see on ütleme ka üks tootmisarengu põhilisi tegureid. Ja ilmselt see vastuolu säilib ka tulevikus ja väga kauges tulevikus, sest see on arengu alus. Aga me ei saa ütelda, et me praegu lahendame olemasolevad vastuolud, et sellega oleksime vastuolude probleem üldse ära lahendanud. Tehke uued vastuolud. Ei, muidugi. Ja ma ei tahaks ka, et teidaksite mulle ette, et ma lihtsalt konstateerin möödaniku. Aga ka võib juba praegu näha, et areng ka praegu kongressil kavandatud suundades näitab juba meile, kus on vastuolud, mida tuleb praegu mõista ja mida tuleb edaspidi samsamult lahendada. Näiteks üks vastuolude grupp ju tegib sellest, me lähme üle majanduslikele meetoditele. See tähendab seda, ütleme, et tööstusettevõtte, tema tehniline seadmestus, tema palgad, üldse tema töötajate tasu sõltub tegevuse efektiivsusest, antud ettevõtte efektiivsusest. No aga sellise printsiibi sisse viimine annab kohe, võib juba ette ütelda, ka kindla tagajärje. Need ettevõtted, mis on nõrgemad, kipuvad maha jääma. Need, mis on tugevamad, paremini varustatud, kus töö paremini korraldatud, need lähevad ette. Kolhooside puhul see protsess on juba täiesti selgesti ju nähtav. Ja tekibki vastuolu. Ja nüüd tuleb hakata mõtlema, kuidas ka seda vastuolu niimoodi korrigeerida, niimoodi neid tendentse tasakaalustada, et mitte loobuda majanduslikust juhtimisest, et mitte üle minna administratiivjuhtimisele, nii ütelda üksteise absoluutsele abistamisele, mahajääjate välja tassimisele, perioodilisele välja tassimisele ees rindlaste arvel. See on üks vastuolude, ütleme, grupp. Teine vastuolude grupp on niisugune, programmi järgi, kongressi suunitluste järgi on vaja
tõsist olulist tööd rahva kaasamiseks juhtimisprotsessides. Selleks on vaja palju teha ühiskondlike organisatsioonide osakaalu suurendada ja on vaja näiteks suurendada ka kohalike nõukogude tähtsust. See on, et nõukogud peaksid tegelema kõigi nende küsimustega, mis hõlmavad elanikkonda selle nõukogu territooriumil. Aga kus on vastuolu? Võtame küla nõukogu. Küla nõukogul on minimaalsed ressursid, samal ajal aga ütleme kolhoosil või sovhoosil. Tema käes on tegelikult kõik ressursid, mida saab teha, mida saab kasutada olme korraldamiseks. Ja jällegi seda laadi vastuolude korraldamine, tendentside arendamine, vajalike tendentside arendamine ongi arengutingimus, edasiliikumise tingimus. No te ütlesite, et ja nii see ka on, et inimene on väga oluline tootlik jõud. Praegu me räägime sellest, et inimese osatähtsus tõuseb, et inimfaktor või inimteguri osatähtsus tõuseb. No, ega see ei tähenda, et ainult see inim kui tootlik jõud, see selles mõttes inimese osatähtsus tõuseb, kui isiksuse osatähtsus tõuseb. No ja ma ütleksin muidugi inimtegurit võib, seda mõistet võib kasutada niisuguses suures plaanis, nagu me räägime tootlikest jõududest või, aga üldiselt inimtegur on ikkagi inimene ise. No aga nüüd räägimegi sellest, mis tähendab, et inimese osatähtsus nüüd tänapäeval just tõuseb? Tähendab seda. No esimene on väga lihtne. On vaja teha kogu aeg tark otsuseid ja on vaja, et inimesel oleks kõrge teadlikkus ja et ta oskaks käituda igal pool, silmas pidades suuri kaugemaid eesmärke, mitte ainult kitsaid, nii-ütelda momendi huvisid. Kuid inimese osatähtsuse tõusmine minu arvates on seotud veel sellega, et ka töös, planeerimises, ülesannete seadmises, on vaja rohkem arvestada sotsiaalseid tegureid. On vaja ühesõnaga arvestada rohkem inimest kui tervikut, mitte ainult kui inimest tootliku jõukomponendina. Mm-hmm. See oleks, ütleme, see vastus teie küsimusele. Mul siin tuleb kohe üks uus küsimus sellega seoses. Nimelt me käisime hiljaaegu meie teaduste akadeemia akadeemikutega Põlvas. Ja põlvalased esitasid siis üsna nutikaid küsimusi. Enamusele meie teadlased andsid kenasid vastuseid, kuid üks vastus ei siiski nüüd päris nii korralikult, ühele küsimusele mitte päris korralikku vastust ei antud. Ja see küsimus oli nii, et mida tähendavad tehnokraatlikud tendentsid ühiskonnas? Mida teie kui filosof arvate sellest probleemist? No ilmselt siin peetakse silmas ikkagi Mihail Gorbatšovi ettekannet. Ja ka selles oli viidatud? No seal oli juttu, et teatud kalle, tehnokraatiline kalle ilmnes meil möödanikus. Ja on öeldud, et see avaldus olme alahindamises ja üldse sotsiaalsfääri alahindamises. Niimoodi on sõnastatud see kongressiettekandes. No kõigepealt esimene probleem muidugi, mida tähendab tehnokraatiline kalle. Tehnokraatiline kalle, siin on vaja vist teha sellele terminile teda natuke selgitada. Aastat 20 tagasi lääne sotsiaalfilosoofias oli nii nimetatud tehnokraatia boom. See oli teatud kontseptsioon, mille järgi arvati, et tuleviku ühiskonda hakkavad juhtima menedžerid, tehnikud, et üldse ühiskonna poliitiline, moraalne ja niisugune juhtimine minetab oma tähtsuse, kõike ühiskonda saab juhtida nii, nagu juhitakse asju. Nüüd läänes see suund on ka juba oma tähtsuse minetanud. Sellega oli seotud ka ideologiseerimise nõue, tähendab ideoloogiatest loobumise nõue. Ja kõige selle asemele on tulnud nüüd ikkagi sotsiaalfilosoofiliste küsimuste tähtsuste rõhutamine ja samuti reideologiseerimine, tähendab kodanliku ideoloogia, tähtsuse alla kriipsutamine, nõue minna tagasi ikka ideoloogilistele positsioonidele. Kui nüüd rääkida meil tehnokraatilisest niisugusest kaldest või tendentsist, siis siin on mõeldud seda, et meie ühiskonnas ei saa sotsiaalseid protsesse lahendada ainult puhttehnilistel kaalutlustel. Arusaamatuste vältimiseks ma kriipsutan kohe alla. Korrektne, tark, tehnoloogiline lahendus on ülimalt vajalik. See on iga ülesande lahendamise hädavajalik tingimus. Ilma selleta ei tule mitte midagi välja. Kuid samal ajal... ei piisa veel. Täpselt, te ütlesite õigesti, kui ta ei ole piisav tingimus. Ja veel hullem on, kui tekivad niisugused pooltehnokraatlikud lahendused, mitte lõpuni läbimõeldud tehnokraatlikud lahendused. No toome mõned näited selle kohta. No näited, ma võin tuua ühe natuke
vaidlustatava näite, aga ma julgen seda tuua. Ütleme niisugune poolik tehnokraatlik lahendus on uusrajoonid, mida me võime pidevalt jälgida, kus on paika pandud elamud, kus ei ole poodisid, kus ei ole lasteasutusi, kus ei ole tervishoiuasutusi. Tehniliselt ja tehnoloogiliselt on kõik paika pandud, kõik kommunikatsioonid kõik. No jah, loodame, et need kommunikatsioonid ikka töötavad ka. Aga tähendab, probleem on lahendatud poolikult teatud aspektis. Vaat see on niisugune tüüpiline, niisugune poolik tehnokraatlik lahendus. No poolikud tehnokraatlike lahendusi võib tuua palju, noh. Ütleme, üks näide oli, just lugesin literatuurne gazetas, oli sellest juttu, Moskva metroo ehitajad ehitasid metroo jaama Lenini raamatukogu hoonete kompleksi alla, ehitasid enda tehnoloogiliste normide järgi korrektselt, aga samal ajal tegelikult noh, tekitasid raamatukogule suuri purustusi, visid hooned avariiseisundisse. Ma seda laadi näiteid võib tuua küllalt palju. Ja selles mõttes tehnokraatiline lahendus ei pruugi hoopiski olla või tehnokraatiline lähenemine ei pruugi hoopiski olla seotud ainult tehnikameestega. Tehnokraatilise lahenduse võivad anda ka majandusteadlased, kui võtavad arves ainult näiteks majanduslikke näitajaid. No mul on meeles üks ülemöödunud 10. viisaastaku uurimus, kus majanduskübernetikud, meie grupp töötas ka ja majanduskübernetikud töötasid. Majanduskübernetikud andsid ettevõtte seisu hindamiseks matemaatilise mudeli. Ja mudelisse oli toodud sisse üks 10 näitajat ja nende hulgas olid ka 2 niisugust näitajat nagu trahvid, sisse nõutud trahvid ja makstud trahvid. Mudeli mõte oli selles, et selgitada, kas ettevõtte on häireolukorras. Ettevõtte häireolukorda pidi aga näitama asjaolu, et mingid parameetrid ülijärsult muutuvad. Mõistate, kui või ettevõttel ütleme näiteks järsult muutuks, ütleme kogu toodang, noh tõesti, eks ole, ta on häire olukorras, aga seal oli neid näitajad 90. Ja mis tegid direktorid? Direktorid kohe tabasid asjatuuma. Näiteks ütleme tolleaegsetes tingimustes, trahve võis jätta sisse nõudmata, nende osakaal ei olnud suur, üks parameeter hälve on tohutu ja palun, ettevõtte on häire olukorras, annake meile täiendavaid ressursse. See on üsna huvitav kontseptsioon, aga nad lihtsalt ei arvestanud seda, et näitajad saab muud. No loomulikult ei arvestanud, ma ütleks isegi inimfaktorit, et nii pea kui inimesel antakse ette niisugused mängureeglid, tema hakkab, võib neid mängureeglid oma kohaselt, oma suvaliselt muuta. Ja meie saate lõpetuseks niisugune tõsine küsimus. Me räägime praegu ühiskonna elust ja seaduspärasustest ühiskonnas. Mille poolest need seadused ühiskonnas erinevad loodusseadustest? Või teine küsimus, kui palju on siin subjektiivsed ja objektiivsed ühiskonnas? No ühiskonnaseadused ei avaldu mitte kuidagi teisiti kui ainult inimtegevuse kaudu. See on põhiline. Aga asi on selles, et inimtegevus on alati eesmärgipärane ja inimesed taotavad kindlaid eesmärke oma tegevuses. Aga selle kõrval, nende eesmärkide saavutamise kõrval, alati tuleb välja midagi niisugust, mida inimesed vahetult ei taotlenud. Ja selles mõttes ühiskonna areng on äärmiselt tähtis, õigemini ühiskonna arengus on äärmiselt tähtis see, et osataks õigesti eesmärke seada, et osataks õigesti jõudusid mobiliseerida, et osataks näha ka kõrval tagajärgi ja vastavalt tegutseda. Ja ma arvan just, et 27. kongressi suunis, et selles osas väga-väga õigesti on paika pandud. Suur tänu teile huvitava jutu eest. Teiega, lugupeetavad televaatajad, kohtume aga järgmises saates. Nägemist.